Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tij nkauj muam, hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Hnub no los yog hmo no kuv kuj Xeem Vaj kuj tau txais ib zaj dab neeg los yog neej neeg tuaj ntawm ib tug muam nyob rau sab qaum teb, nws kuj sau tuaj hais tias, tij laug, koj pab muab kuv txoj neej neeg no piav pub rau peb tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tij nkauj muam, tsoom viv tsoom ncaus txhua leej txhua tus nrog kuv mloog ua ke thiab seb kuv zaj dab neeg muaj lub npe hais tias tseem nco kuv lub ris thaum koj muab dua pov tseg. Zaj dab neeg no nws tshwm sim nyob rau kuv tus kheej kiag. Yog li ntawd tij laug koj pab muab piav rau peb tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus mloog thiab seb yog leej twg ho tsis hlub tiag los tsis txhob muab luag tej ris dua dua thiab. Yog yus xav tias yus yuav hlub tau, yuav tau, yus mam dua yus mam hlub. Yog li ntawd tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tij nkauj muam, txij no mus peb ho sib coj mus piav thiab sib coj mus mloog tus leej muam nws zaj dab neeg los yog zaj neej neeg no thaum pib mus kom txog thaum xaus seb nws ho zoo li cas. Nws kuj sau tuaj hais tias nyob rau xyoo 2010, 2011 ntawd, lub sij hawm ntawd kuv twb ntau hluas nkauj lawm, muaj hnub nyoog li 18 los yog 19 xyoos, kuv twb kawm nyob rau high school los yog mos rau lawm. Ces nyob nyob muaj ib hnub ua cas peb mus kawm ntawv, peb tseem nyob nyob hauv hoob, lub sij hawm ntawd peb kuj tsis tau khaub hoob los yog peb tus xib fwb kuj tsis tau los thiab. Yog li ntawd tseem muaj ib pab tub hluas los yog ib pab hluas nraug muaj li plaub tsib leeg ntawd los hauv peb hoob, ces txawm los hais rau peb hais tias nyob zoo cov muam. Lub sij hawm ntawd kuv thiab kuv ob peb tus phooj ywg peb nyob ua ke, peb kuj hais tias nyob zoo. Tom qab ntawd peb kuj sib nug npe sib nug xeem, ntshe yeej vim txoj hmoo thiab kuv thiaj li nyiam raug kuv tus hluas nraug no. Nws yog ib tug neeg loj siab ntshua zoo nraug. Kuv xav hais tias kuv yuav tham tus zoo nraug kom tej phooj ywg tej tsuas muaj ntshaw kuv txog qhov twg los luag tej hais tias ub, cas koj tau tus hluas nraug zoo ua luaj. Tiam sis kuv twb tsis paub hauv nws lub siab hais tias nws xav li cas rau kuv. Peb neeg nyob cov viv ncaus Hmoob nej tsis paub xwb, cov neeg zoo nraug yog cov neeg siab phem, cov neeg ntxias yus dag yus hlub kom yus tus kheej puas tsuaj xwb. Li ntawd lub sij hawm ntawd wb kuj tau sib tham, noog npe mus los, noog chaw nyob, noog lej xov tooj. Ces dhau li hnub ntawd peb kuj sib tham tsis ntev thiab kuj txog lub sij hawm peb kawm ntawv lawm. Yog ntawd wb tau lej xov tooj wb kuj sib tham nyob rau hauv xov tooj yam li sib ntseeg. Nws tau hais lo lus rau kuv muaj siab thiab kuv nyiam nws kawg nkaus li. Nyob li ntawd nws kuv kuj tsis paub hais tias puas nyiam kuv thiab, tiam sis kuv nyiam nws kawg nkaus li vim yog nws ib tug neeg, nws yog ib tug neeg zoo nraug, loj siab ntxim hlub heev. Kuv xav hais tias nws muaj lub siab zoo, tiam sis kuv twb tsis paub txog hauv nws lub siab yog ib tug neeg siab phem, npav dag noj dag haus, dag deev dag hlub xwb. Nws yeej tsis nyiam, yeej tsis xav muaj txog qhov tias yuav yus li. Yog ntawd wb kuj sib tham nyob rau lub xov tooj los tau li ib as thiv tom qab. Lub sij hawm ntawd tab tom yuav txog rau hnub lawv hais tias Valentine's Day los yog hnub kev sib hlub nyob rau hauv ntiaj teb no. Lub sij hawm ntawd yus tseem muaj npab noj los yog tseem nyob rau txheej ntawd yus tseem npab noj heev li, yus twb tsis nco qab txog hais tias muaj hnub kev sib hlub yog li cas. Ua cas nyob nyob txog hnub vas thib 13 lub ob hlis ntawd, nws hais tias nws hais hu xov tooj rau kuv hais tias, lub sij hawm ntawd kuv lub npe hu ua Cua no na, nws hais tias, Cua, twb ze ze hnub kev sib hlub lawm, es tag kis koj puas kam nrog kuv mus ua si os? Kuv txawm teb rau nws hais tias, hnub kev sib hlub dab tsi, ua cas kuv ho tsis paub? Nws kuj tau qhia rau kuv hais tias txhua txhua xyoo thaum lub 2 hlis vas thib 14 yog hnub kev sib hlub ntawm peb tib neeg txhua txhua leej. Yog li ntawd, kuv kuj teb rau nws hais tias, tau kawg, seb koj coj kuv mus ua si qhov twg xwb. Nws kuj hais tias, coj koj mus ua si ntawm peb qhov chaw ua si, qhov chaw zoo zoo nkauj xwb, yog hnub kev sib hlub lawm, kuv yuav muab txoj kev hlub zoo zoo rau koj. Thaum ntawd ntshe yus nyiam nws dhau lawm, yus tsis qab xav txog hais tias nws yuav dag yus li. Yog li ntawd kuv thiaj tau teb nws tias tau kawg, tag kis mus li cas koj hu kuv wb mam mus. Kuv txawm teb li ntawd rau nws. Rau qhov ntawd kaj ntug tag kis nws cuab ntxov tas zaj tas zog li 7 moo xwb, nws twb hu rau kuv hais tias, Cuab, koj puas tau sawv? Koj sawv, koj npaj tus kheej nawb, ib pliag 8 9 moos no kuv tuaj ces wb yuav mus ua si. Yog li ntawd kuv thiaj teb rau nws hais tias kuv twb sawv lawm, kuv tab tom npaj tus kheej, tab tom ntxuav mog npaj tshais noj xwb. Ib pliag koj tuaj, yog tuaj txog li cas ces hu qhia kuv. Hnub ntawd kuv kuj tsis paub hais tias nws muaj txoj kev xav tsis zoo rau kuv. Ntawm lawv cov nyuam tub kuv kuj tsis paub hais tias txhua leej txhua tus zoo ib yam los yog ib tug thiaj zoo li ntawd xwb. Tej zaum qee leej qee tus lawv kuj muaj lub siab hlub tiag, tiam sis qee leej qee tus lawv tsuas yog dag yus hlub, dag yus deev xwb. Yog li hnub ntawd lub sij hawm li 8 moos ces nws thiaj tau tuaj txog, nws thiaj tau hu kuv. Kuv los zoo li kuv thiab, kuv tseem xav hais tias nws yog tus neeg kuv nyiam lawm, txawm mus li cas los yeej mus kiag. Yog li ntawd kuv thiaj tau nrog nws mus ua si nyob rau hnub ntawd. Nws coj kuv mus ua si nyob rau ib lub nyuam roob nyos, kuj muaj hav fab thiab, neeg los kuj ua si nplog ntias. Lub sij hawm wb mus txog nyob rau lub roob ntawd twb yog 10 moos lawm. Xws li cov nkauj cov nraug los yog lawv tej khub nkauj nraug sib sib hlub kuj tseem nyob nplog ntias ntawm tej. Hnub ntawd nws kuj yuav tau ib co txiv hmab txiv ntoo, ib co dej, ib co qhob noom rau wb mus noj ua si nyob rau hnub ntawd thiab. Wb noj noj, wb zaum sib tham nyob rau ntawm ib tsob qab ntoo. Sib tham mus sib tham los, ua cas saib moos twb 11 moos lawm. Ntsia na has luag tej khub hluas nkauj hluas nraug, luag twb sam sim los mus tsev zom zaws lawm. Nws txawm tev tau ib lub txiv maj kiab, nws txawm muab ib nplais los rau kuv noj. Tom qab ntawd kuv noj nplais ntawd tag, nws txawm tev tau ib nplais, nws npuav ib tog, nws hais tias, Koj puas kam nrog kuv noj tus hlub? Hnub no yog hnub kev sib hlub ntawm peb tib neeg, kuv xav kom koj ua li kuv, koj li kuv xav. Nws txawm hais li ntawd rau kuv. Kuv los zoo li kuv thiab, kuv ntsia nws yog tus neeg zoo nraug, thiab kuv xav tias nws yuav hlub kuv tiag tiag, kuv thiaj tias tau kawg. Yog li ntawd kuv thiaj tau nrog nws noj nplais txiv ntawd. Nws thiaj tau muab kuv qaws lias los yog muab kuv hnia kiag. Kuv kuj tsis nco qab xav li cas thiab, kuv xav hais tias tej zaum nws hnia kuv tag ces nws yuav tsum xwb. Qhov ntawd wb kuj sib tham mus sib tham los nyob ua ke zaum ua ke. Lub sij hawm kuj tsis ntev thiab, nws txawm hais rau kuv hais tias, Cua, sim neej no ua cas kuv twb nyiam koj tag npaum no, hnub no yog hnub kev sib hlub lawm, koj yuav muab dab tsi rau kuv? Lub sij hawm ntawd yus ruam ruam thiab, yus kuj tsis paub yuav hais cas thiab. Kuv txawm hais tias, lub sij hawm ntawd lub npe hu Tub na yom, Tub a, kuv yeej hlub koj tiag tiag. Txawm tias txhua txhua xyoo rov qab mus hnub no los kuv yeej tseem hlub koj li qub. Kuv tsuas hais li ntawd rau nws xwb. Nws hais tias, yog li ntawd, thaum muab txoj kev hlub cog rau koj, kuv kuj tsis nkag siab hais tias lo lus no yog nws hais tias nws yuav hlub kuv los yog yuav zam txim na yom cov phooj cov ywg, lo lus qias neeg lo lus tsis zoo hais. Kuv tsis xav txog tias nws yuav muab kuv deev li na qhov no na. Tiam sis kuv tsis nkag siab ces kuv txawm teb rau nws hais tias, tau kawg tub, txoj kev hlub xwb koj muab cog rau kuv los yeej tau kawg. Tiam no tsuas yog koj hlub kuv tiag tiag xwb. Tiam sis kuv twb tsis nkag siab li ntawd, ces nws txawm xav hais tias kuv kav. Yog li ntawd nws tseem muab yos muab kuv nias kiag mus los yog muab kuv qhau kiag ces kuv tias, ua tub, koj ua dab tsi li koj rau kuv? Kuv tsis tau xav li koj no. Ces nws hais tias, Cua, koj twb hais tias koj kam kuv cog txoj kev hlub rau koj ne, ua cas koj ho hais koj? Kuv tsuas hnov nws lo lus tias, Cua, kuv hlub koj tos nco xwb. Ua cas nws sab tes twb dua kiag kuv lub ris los yog twb rub kiag kuv lub ris, twb yuav txog nram hauv caug lawm. Kuv mloog ua cas zoo li no lawm, ces kuv qaws lias kuv hauv caug, kuv tias, Tub, koj txhob ua li koj rau kuv, tsis zoo na. Nws tsuas teb rau kuv tias, Kuv hlub koj Cua, hnub no yog hnub kev sib hlub, thaum muab txoj kev hlub rau koj tos nco xwb, ua cas ris txawm sim hle txog puag nram ko taw lawm. Tos nco kuv hnov xwb, ua cas ntiaj teb cuag li ya saum ib nta ntuj lawm xwb. Li ntawd tag nrho xwb, nws kuj hais rau kuv hais tias, Cua, tiam no kuv yuav hlub hlub koj, koj txhob ua siab phem rau kuv na. Tab sis mas txiv neej lo lus no yog ib lo lus dag peb kom peb muaj siab los yog peb ntseeg lawv, peb txhob txhom lawv yuav xwb. Qhov tiag lawv lub siab xav, lawv tsuas xav dag yus deev, dhau qhov ntawd lawv thiaj yuav khiav mus hlub lwm tus los muaj. Ces dhau qhov ntawd kuv txawm nug nws hais tias, Tub, koj xav li cas koj ho muab kuv ua li no? Ces nws txawm teb rau kuv hais tias, Cua, twb yog hnub no yog hnub kev sib hlub ntawm peb tib neeg. Koj yog ib tug neeg kuv nyiam, yog ib tug neeg kuv hlub, kuv thiaj ua tau li no rau koj. Txawm kuv ua cas rau koj los zam lub txim nawb. Nws txawm hais ntawd rau kuv, ces kuv tsuas yog khooj khooj ntawm nws xub ntiag xwb, tsis paub hais cas rau nws li. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv txaj muag heev na, rau qhov yus yog tus tsis tau ua dua ntawd thawj thawj zaug ntawm yus xwb. Kuv lub ris ces kuv txawm txaj muag hnav lawm na. Kuv hnav daim tiab thiab ces nws muab kuv lub ris hle, ces thaum ntawd poob lawm, ces kuv tsuas yog khaws kuv lub ris rau hnab tshov xwb. Kuv xav tias yuav hnav los cas txaj txaj muag rau nws, kuv txawm xav tias muab cia es los txog tsev kuv mam hnav. Yog li ntawd dhau qhov ntawd lawm wb kuj sib tham tsis muaj pes tsawg nas this, nws kuj hais tias, Cua, wb kuj tuaj ib hnub no lawm thiab, tsam ib pliag koj cov phooj ywg los yog koj cov nus lawv nrhiav koj thiab, ces wb mus tsev. Txiv neej lub siab mas zoo li no na cov viv cov ncaus, yog thaum nws tsis tau deev tsis tau hlub yus mas ntxias npaum ub npaum no, yog thaum nws tau deev tag nrho lawm ces nws txawm hais lwm yam tuaj ntag lauj. Txawm siv kev ub kev no kom yus mus tsev, kom yus mus tsam lawv nrhiav yus li ub li no ntag. Txiv neej lub siab mas zoo li no. Ces rau qhov ntawd wb kuj tau sawv kev ntawm qhov chaw ntawd los mus tsev lawm. Wb los mus tau ob niag xiam thaj ntsuav, ntsej muag liab ploog xwb, tsis tau luag ntsia neeg li, los tsis kam ntsia leej twg lub ntsej muag li. Wb kuj tau los txog tsev, ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Cua, wb twb pais ua si ib hnub no lawm thiab, es sab sab kuv thiab, es koj nyob kuv mus tsev lawm nawb. Ces thaum ntawd neeg kuj coob coob, kuv kuj tsis paub hais cas thiab, tsam hais lwm yam Ces luag paub hais tias wb ua dab tsi. Ces kuv thiaj tau hais tias, koj mus ib chim koj rov qab tuaj nrhiav kuv na, no rau nws xwb. Ces nws txawm tias, aw, ua li, saib xyuas koj tus kheej, kuv mus tsev lawm, ib chim kuv mam hu xov tooj koj, yog kuv tuaj kuv mam tuaj saib koj. Dhau qhov ntawd nws kuj tau mus tsev lawm. Ces kuv nyob tib tug xiam xiam thaj, kuv txeem xav hais tias kuv pem muab kuv lub ris hnav dua. Kuv nyuam qhuav nkag kiag tom hoob nab, muab kiag kuv lub ris los saib ua cas lub duav tub tag ntshe lub sij hawm ntawd nws sib zom dhau los xyov li cas, tos nco xwb ces, ib nrhawj xwb ces ntshe nws sib zom dhau lawm. Kuv lub ris duav tu kiag ib kab, kuv muab saib ua cas tsis zoo hnav lawm. Ces kuv txawm muab pov tseg lawm, kuv thiaj li hnav lub tshiab lawm. Li no tiag peb cov viv ncaus Hmoob, tus neeg twg yog tsis tau yuav yus txhob muab txoj kev hlub rau na. Txiv neej mas nws lub siab phem npaum li no na, yog yus nrog nws ua si qhov twg tos tsis hnyoo, ploj ntais tom tej xwb ces nphawv nphoov rau yus ntag. Ces dhau qhov ntawd kuv tus hluas nraug no nws kuj sau ntawv rau kuv, tab sis mas zoo li nws muaj qhov ntshai kuv lawm, sau los sau sib sib thiab hu los hu tsawg tsawg lawm. Lub sij hawm kuv hu nws los nws tsis tshua teb kuv lawm. Ntshe yeej vim yog nws yog tus neeg dag yus xwb ces thaum tau yus lawm, nws ntsia yus tsis muaj nqis, ntsia yus tsis zoo dab tsi li lawm. Yus hu rau nws qee zaus nws kuj teb, tiam sis mas tham tsis muaj pes tsawg lo xwb, nws txawm sim hais tias muaj hauj lwm lawm. Nyob nyob hnub ntawd peb rov qab mus kawm ntawv. Hnub ntawd yog hnub vas phuv uas yog tos lees, peb tau mus ej ngas, ces wb txawm tau sib ntsib. Kuv txawm hais rau nws hais tias, tub, ua cas hu xov tooj koj, koj tsis tshua xav tham thiab koj tsis tshua sau ntawv rau kuv li lawm? Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Cua, txhob xav li cas, twb yog tus no kuv muaj muaj hauj lwm, muaj muaj viaj vaj, kuv thiaj tsis tau khoom nrog koj tham thiab sau ntawv rau koj xwb, koj txhob xav li cas rau kuv. Ces dhau qhov ntawd neeg kuj coob coob thiab, wb kuj tham tsis muaj pes tsawg lo thiab. Ces tom qab ntawd peb ua hauj lwm luas tag, ces kuv los tsev, ces nws kuj tau nrog kuv los. Lub sij hawm ntawd kuv yeej tsis nyob qab ntshai nws li lawm. Txawm nws yuav ua li cas los kuv xav hais tias nws twb yog tus neeg kuv hlub thiab nws twb hlub kuv lawm. Txawm nws yuav hlub kuv li cas los kuv yeej tsis xav li cas li. Lub sij hawm ntawd wb kuj los ua ntej, tshuav ib txhia lawv tseem ua si nyob rau tim hoob hias lawv tsis tau los. Nws thiab kuv wb tau los ua ntej los txog ntawm peb lub tsev so kawm ntawv. Ces nws txawm sim hais tias, Cua, nco nco koj, hlub ib zaug. Tos nco xwb nws txawm sim muab kuv nqa kiag txawb ntua ntawm txaj, txawm sim rov qab npaum qub lawm thiab. Wb nyuam qhuav hlub tag nrho xwb, ua cas kuv ntsia lawv twb los zawm zaws txog tsis deb ntawm wb lub tsev lawm. Kuv ntsia ua cas nws txaj muag rau lawv thiab. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Cua, koj nyob kuv mus tsev lawm, ib chim mam tuaj nrhiav koj. Kuv txawm hais tias, Nyob ib pliag mam mus mas, txawm los los nrog kuv nyob ib pliag koj mam mus. Thaum no ntshe nws ntshai tsam xiav thaj, ces nws thiaj tau mus tsev lawm. Nws tias, Nyob ib chim kuv mam hu xov tooj koj, tiam sis ntsia to xwb tsis hnov nws hu xov tooj txog, tsis hnov nws tuaj saib kuv li txhua txhua zaus ua ntej thaum wb tsis tau muaj txoj kev sib hlub li lawm. Dhau qhov ntawd los tsis tau ntau hnub tsis tau ntau hmo tom qab xwb, ua cas Kuv hu xov tooj los nws cia li tsis teb kuv lawm. Ntsib nws, hu nws los zoo li nws coj txawv txawv tsis zoo li qub lawm. Lub sij hawm ntawd ua rau kuv mob siab thiab kuv nyuaj siab txog kuv txoj kev hlub heev. Muaj ib hnub kuv hu tau rau nws, kuv thiaj hais tias, Tub, vim li cas koj ho coj txawv txawv rau kuv lawm? Puas yog koj muaj hluas nkauj tshiab los yog li cas, cas koj ho coj li koj rau kuv? Nws kuj tsis paub hais cas rau kuv thiab, tiam sis nws hais hais tias, Cua, koj yog ib tug neeg yooj yim heev. Kuv xav tsis txog hais tias koj yog ib tug neeg yooj yim npaum li koj. Txog txij kuv tau hlub koj, ntshe luag tej twb tau koj npaum li cas lawm. Nws tau hais lo lus rau kuv mob siab heev, ua rau kuv lub kua muag poob nthav. Kuv thiaj tau quaj hais rau nws hais tias, Tub, koj xav li cas rau kuv? Koj twb yog tus ua li ntawd rau kuv, es thaum kawg koj ho tseem hais li koj rau kuv na tub. Kuv kuj tau quaj rau nws heev, tiam sis nws tsis nug. Nws kuj hais tias, Cua, kuv thov txim mog. Koj yog ib tug neeg yooj yim dhau lawm, ntshe kuv yuav hlub tsis tau nrog koj, es koj mam nrhiav ib tug hlub koj. Nawb Cua, ntawm kuv wb, ntawm koj wb, ces ntshe tsis muaj lawm. Koj thiab kuv wb ces tag nyob rau hnub ntawd lawm, es mam mus koj nawb. Lub sij hawm ntawd ua rau kuv quaj heev, kuv mob siab heev lub zog ntaug tag. Kuv xav hais tias ua cas tus neeg twb yog tus neeg kuv hlub tshaj plaws, thiab tus neeg kuv muab tau txoj kev hlub rau xwb, ua cas thaum kawg nws ho hais tau li no rau kuv. Yog li ntawd kuv tsis paub yuav ua li cas. Tsoom ywg tsoom viv tsoom ncaus, nyob rau hnub ntawd ua rau kuv quaj thiab kuv nco txog nws heev. Tiam sis kuv xav txog nws lo lus phem uas nws cem kuv hais tias kuv ntshe txhua txhua leej txiv neej yeej tau kuv tag nrho, es kuv thiaj li yooj yim npaum li ntawd. Mob siab heev li tsoom viv ncaus. Peb ua neeg nyob tus neeg yus hlub tshaj plaws, yus thiaj muab tau txoj kev hlub rau xwb, thaum kawg tseem hais tau li no rau yus thiab. Yog li ntawd kuv zaj neej neeg los yog dab neeg, kev sib hlub kev tu siab, kuv tsuas los hais xaus li no lawm xwb. Tseem tshuav ntev ntev, tiam sis mas hais ntev hais ntau, yuav rov qab ras txog, yuav rov qab nco txog tus neeg siab dub thiab tus neeg siab phem. Yog li ntawd yuav thov hais rau peb tsoom viv tsoom ncaus txhua leej txhua tus, tsis hais tus loj tus yau, tus hlob tus me, kom muaj lub dag lub zog, thiab yuav tsum ceev faj rau yus txoj kev hlub. Peb ua neeg nyob yuav tsum saib yus tus kheej kom muaj nqis. Tsis txhob hais tias pom luag tej es txawm sis nyiam, txawm sis hlub nrog luag tej thaj thi, qhov ntawd yuav ua ib qho rau yus yuam kev tau. Peb neeg nyob tus neeg hlub yus, tus neeg yuav mus tau ua ke, yuav ua lub cuab yim neej nrog yus ua ke. Txawm tias no koj tsis muab txoj kev hlub rau los yeej tseem hlub koj. Tsis hais thaum nkauj nraug yeej hais lo lus zoo. Tsis tas yuav hais tias kom yus muab txoj kev hlub thiaj yog hais tias yus hlub nws. Tus neeg yog tias nws muaj lub siab hlub yus tiag tiag lawm, nws yeej yuav tos kom txog hnub tau yus lub cev, thiab yus txawm ua cas los nws yeej tsis tso yus tseg, yus thiaj ntseeg nws mog cov viv cov ncaus. Yog li kuv zaj sab sij huam neej neeg kuv tsuas hais los tso tseg li no lawm xwb. Thaum kawg no foom ib lus zoo rau cov mloog los yog cov viv cov ncaus, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Tshwj xeeb xa xov rau tus hu ua Tub no. Txawm nim no koj twb mus muaj cuab muaj yig muaj neej tag lawm los thov koj nco ntsoov hais tias koj tshuav ib txoj kev txhaum ib txoj kev npav thaum ub koj tau tsim tseg rau kuv. Txawm tsam no koj tsis tau ntsib los koj yuav ntsib nyob rau yav laus. Nws kuj hais hnyav mus li no ne cov phooj cov ywg. Yog li ntawd kuv yog tus hais los kuv kuj chim tas zog thiab ua cas nws yuav cem peb cov txiv neej phem tag npaum li thiab. Peb cov txiv neej qee leej qee tus kuj muaj tus siab phem kuj muaj tus siab zoo. Tshwj xeeb qee leej tus neeg zoo nraug, lawv kuj xav hais tias lawv tsuas ntxias hlub ib vuag dhau. Tiam sis cov hluas nkauj los ib yam nkaus thiab, qee leej qee tus nws xaiv tus neeg zoo nraug xwb. Yog leej twg xaiv tus neeg zoo nraug, ntsib txoj kev dag no tsuas yog ntsib tsawg xwb. Yog li ntawd kuv Kub Xeem Vaj thov ua tsaug rau koj tus ua muam, koj tau muab koj zaj sab sij huam los yog neej neeg tuaj rau kuv piav. Txawm hais tias kuv piav tsis ntxaws qhov twg, piav tom ntej rau tom qab, piav tom qab rau tom ntej, los thov koj tus ua muam zam lub txim pub rau kuv thiab. Lwm niaj lwm zaus qhov twg kuv ho piav tsis ntxaws, koj tus ua muam koj ho qhia tuaj, koj ho rov qab sau ntawv tuaj, kuv mam ho muab piav ntxiv thiab. Yog li ntawd kuv Kub Xeem Vaj zoo siab thiab ua tsaug ntau rau txhua tus phooj ywg uas tau koom kuv los yog caum kuv, mloog kuv piav sab sij huam neej neeg los yog nkauj los yog lwm lwm tsav lwm yam nyob rau hauv kuv tshooj YouTube thiab. Thaum kawg no kuv thov hais ib lo lus zoo los yog foom ib lo lus zoo rau peb cov phooj cov ywg, cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam txhua leej txhua tus, kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Xyoo tshiab 2019 lawm, dej tshiab kom nej tau haus, qav tshiab kom nej tau noj. Tus xav tau nyiaj kom tau nyiaj, tus xav tau kub kom tau kub. Tus ho muaj ntxhais xwb tsis muaj tub los thov kom tau li lub siab xav. Tus ho muaj tub tsis tau ntxhais los thov kom tau ntxhais los ua tshais rau yus noj. Yog li ntawd, kuv Kub Xeem Vaj yuav thov hais lo lus nyob zoo. Nco nco txog thaum kuv yawm koj daim taw tiab, nco nco txog thaum kuv dawb koj lub tsho khiab, nco nco txog thaum kuv plhws koj lub xub ntiag, nco koj daim di ncauj puag thaum kuv ib txwm hniag. Suav txij li thaum nyias mus muaj dua nyias ib tug, ntawm txoj kev hlub koj puas nco thiab puas tseem cim, txog tus qub hluas nraug koj ib txwm dawm lub duab ris. Tus puag thaum ub koj pw rawv nws lub xub ntiag, hauv kuv lub siab ces nws yeej nco koj tas li. Haj tseem khuv xim tias puag thaum koj tseem mloog kuv hais, ua cas tsis ua koj ces xeeb kiag kuv ntxhais. Ntshe txoj kev hlub